Hola a todos, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Continuando con las clases de literatura, el día de hoy desarrollaremos el tema La fábula. La tortuga y el águila. Una tortuga que se recreaba al sol se quejaba a las aves marinas de su triste destino y de que nadie le había querido enseñar a volar. Un águila que paseaba a la deriva por ahí oyó su lamento y le preguntó con qué le pagaba si ella la alzaba y la llevaba por los aires. Te daré, dijo, todas las riquezas del Mar Rojo. Entonces te enseñaré a volar, replicó el águila. Y tomándola por los pies, la llevó casi hasta las nubes, y soltándola de pronto, la dejó ir, cayendo la pobre tortuga en una soberbia montaña, haciéndose añicos su coraza. Al verse moribunda, la tortuga exclamó: Renegué de mi suerte natural. ¿Qué tengo yo que ver con vientos y nubes cuando mi dificultad apenas me muevo sobre la tierra? Renegué de mi suerte natural. ¿Qué tengo yo que ver con vientos y nubes cuando con dificultad apenas me muevo sobre la tierra? Moraleja: si fácilmente adquiriéramos todo lo que deseamos, fácilmente llegaríamos a la desgracia. Bien, ¿qué nos enseña esta historia? Nos enseña que nosotros debemos enfocarnos en lo que sabemos hacer. Las cosas fácilmente no vienen. Fácilmente no podemos adquirir y aprender cosas nuevas porque si no llegaríamos a la desgracia. Cada proceso, cada cosa nueva, cada camino que descubramos tiene pasos, tiene procedimientos y nosotros sabemos también cuáles son nuestras limitaciones. Entonces debemos enfocarnos en lo que podemos hacer y en lo que somos capaces. Esta es una historia de Esopo. Como toda historia, tiene sus partes. Veamos cuáles son. Título: La tortuga y el águila. Toda historia pues empieza una tortuga que se recreaba al sol, inicio. Luego viene, ¿no?, el desarrollo de la historia. Un águila que paseaba a la deriva por ahí oyó su lamento, desarrollo. Continúo con el desarrollo y llego al final de la historia, el desenlace. Pero esta historia tiene una particularidad, tiene una moraleja incorporada, tiene un mensaje ya. A este tipo de historias se le conocen como fábulas. ¿Qué son las fábulas? Son textos literarios cortos, son historias cortas, cuentos cortos, en los cuales los personajes casi siempre son animales u objetos, que presentan características humanas como el habla, el movimiento, el pensamiento, etc. Y algo muy importante, las fábulas siempre conllevan una moraleja, una enseñanza. Siempre. Esas son las características de la fábula. Narraciones cortas con una moraleja, cuyos personajes son casi siempre animales u objetos. Características de una fábula. Número 1. Son breves. Número 2. ¿Pueden estar escritas en verso o en prosa? Sí, pueden estar escritas en verso. 3. Los personajes actúan como humanos, aunque no lo son, en este caso los animales o los objetos. Número 4. El narrador siempre estará en tercera persona, no participa de la historia, solo la relata y la cuenta. Principales fabulistas de nuestra literatura o de nuestra historia. Esopo es el primer fabulista muy conocido de la literatura griega de la antigua Grecia. Luego tenemos a Jean de La Fontaine, francés, un fabulista francés. Y tenemos a Tomás de Iriarte, también está Félix María Samaniego. Los dos son autores españoles, son fabulistas españoles. Estos, Jean de La Fontaine, Tomás de Iriarte y Félix María Samaniego, inspirados en las fábulas de Esopo, que fue el pionero. Aquí vamos a ver una de las fábulas de Jean de La Fontaine, La cigarra y la hormiga. La cigarra y la hormiga. Todo el verano cantó la cigarra, pobre artista, y estaba muy desprovista cuando el invierno llegó. Sin la más leve porción de mosca ni de lombriz, a llamar fue la infeliz de la hormiga a la mansión. Ruego a usted, dijo a la hormiga, me preste un poco de grano hasta que llegue el verano, cara vecina y amiga.
Antes de agosto, sin duda, pagaré a fe de animal, réditos y capital. Venga, señora, en mi ayuda. La hormiga dura y mezquina es su defecto mayor. ¿Qué hizo durante el verano?, dijo a la triste vecina. ¿Qué hice, señora? Cantar, respondió la interpelada. Cantó entonces la afligida. Pues bien, ahora bailad. Aquí tenemos la fábula de la cigarra y la hormiga, asumo que muy conocida por algunos. Esta es la versión original de Jean de La Fontaine, escrita en verso y con cierta rima al final de cada uno de ellos. Trata sobre una cigarra que se la pasó todo el verano cantando, cantando y cantando, mientras la hormiga trabajaba y guardaba pan para mayo. Guardaba alimentos para el invierno. Cuando llegó el invierno, la cigarra, al verse desprovista de alimentos, busca a la hormiga para que le proporcione alguno. Pero la hormiga, al ver la flojera que ella tenía en el verano, decide darle nada, como una lección por no trabajar cuando debió trabajar. Siguiente fábula. Esta vez será de Tomás de Iriarte. El pato y la serpiente. A orillas de un estanque, diciendo estaba un pato: ¿a qué animal dio el cielo los dones que me ha dado? Soy de agua, tierra y aire. Cuando de andar me canso, si se me antoja vuelo, si se me antoja nado. Una serpiente astuta, que le estaba escuchando, le llamó con un silbo y le dijo: «Seo guapo, no hay que echar tantas plantas, pues ni anda como el gamo, ni vuela como el sacre, ni nada como el barbo. Y así tengas sabido que lo importante y raro no es entender de todo, sino ser diestro en algo. Más vale saber una cosa bien que muchas mal». Tomás de Iriarte. Bien, esta fábula nos cuenta de un pato que estaba nadando en el estanque o estaba a orillas del estanque, vanagloriándose de todo lo que ella sabía. Ella podía nadar, podía volar y caminar por la tierra. Decía: yo puedo hacer de todo. La serpiente, al escuchar todo esto, la baja de su nube y le dice que tú no caminas bien, tú no vuelas bien, ni nadas bien. No es importante saber de todo, sino hacer bien las cosas. Moraleja: más vale saber una cosa bien que muchas mal hechas, como en el caso del pato. Bien, es una fábula de Tomás de Iriarte, fabulista español. Hasta aquí llega la clase de hoy. Espero lo hayan comprendido. A continuación les dejaré unas cuantas actividades. Cuídense mucho. Hasta luego.